الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا الصدق في كل ما نقول والإخلاص في كل ما نعمل. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Alhamdulillah, para alim ulama, para imam, ustadz-ustadz, tengku-tengku, guru-guru kami, para orang tua kami, serta seluruh pendengar setia Radio Baitur Rahman dan juga Radio Republik Indonesia dimanapun berada, dan seluruh jamaah yang telah berhadir di tempat mulia ini. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas segala limpahan karunia dan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih perkenankan kita untuk dapat melakukan penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena untuk itulah kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya kita selalu berharap agar semua usaha-usaha ketaatan yang kita kerjakan senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriringkan salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabatnya yang telah memperjuangkan agama ini, membawa kita menuju keselamatan dunia dan akhirat. Sidang jamaah dirahmati Allah, alhamdulillah kembali Allah pertemukan kita pada malam hari ini untuk sama-sama kita belajar tentang perkara agama kita lewat hadis-hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dihimpun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala dalam kitab beliau Al-Arba'un An-Nawawiyah. Dan jamaah dirahmati Allah, kita sudah di penghujung daripada pembahasan hadis pertama, yaitu hadis Al-A'mal Binniyat, yaitu hadis bahwasanya segala perkara itu betul-betul tergantung dengan niatnya. Pada pertemuan kemarin jamaah rahmati Allah, kita sudah menyebutkan sebagian daripada biografi daripada perawi hadis ini, yaitu yang mendokumentasikan hadis ini yaitu Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Nama beliau adalah Muhammad bin Ismail, yang mana Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ayatun min ayatillah, salah satu tanda-tanda kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala di atas dunia ini, yang mana kehidupan beliau Masya Allah dipenuhi dengan banyak karunia daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dari kecil dilahirkan dalam keadaan tidak bisa melihat, tapi apa yang terjadi jamaah rahmati Allah? Kesungguhan daripada ibunda beliau yang telah ditinggal wafat oleh suaminya untuk senantiasa terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ibunda beliau sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Az-Zahabi dalam kitab beliau Siyar A'lam Nubala, ibunda beliau bermimpi bertemu dengan sosok Khalilullah yang menyatakan bahwasanya qad raddallahu ala ibnika basarah, Allah telah mengembalikan kepada anakmu penglihatannya, bikathrati du'aik, dengan banyaknya doa yang engkau panjatkan,
fa asbahat wa qad raddallahu alaihi basarah. Maka ketika pagi tersebut Imam Bukhari rahimahullahu taala bangun dari tidurnya, maka penglihatan beliau kembali seperti sedia kala. Dan jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, keunggulan daripada Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala itu tidak serta-merta didapatkan begitu saja, tapi beliau memiliki faktor-faktor sehingga beliau menjadi imam, atau kita kenal dengan Amirul Mukminin fil hadis, gelar tertinggi daripada seorang perawi hadis. Beliau itu hidup dalam lingkungan sangat penuh dengan keilmuan. Guru beliau, antara beliau dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma 3 orang saja. Ada sampai beliau menulis kitab, ada orang-orang menulis kitab daripada sanad-sanad yang beliau punya, Thulathiyat Al-Bukhari, yaitu perawi antara beliau dengan Rasulullah cuma 3 orang saja, sangat dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi keluarga beliau, jemaah dirahmati Allah, merupakan keluarga yang betul-betul salih. Bagaimana, apa kata ayahanda beliau? Beliau menukilkan, wa aidan ma rawa anna walid al-Bukhari wa huwa ala firashil maut qal, ayah daripada Imam Al-Bukhari, Ismail, itu di atas tempat tidurnya ketika wafat, apa kata-kata beliau? La a'lamu min mali dirhaman min haram wala dirhaman min syubha. Saya yakin betul tidak ada satupun daripada harta yang saya dapatkan daripada sesuatu yang haram. Bahkan jangankan yang haram, yang syubhat pun tidak ada. Disitulah tumbuh besar Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Kemudian jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana keadaan beliau daripada hafalan, kecerdasan yang beliau punya, banyak kesaksian daripada para guru-guru beliau, bahkan teman-teman sejawat beliau, tentang betapa kuatnya hafalan daripada Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Disebutkan jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam kitab Siyar A'lam Nubala oleh Al-Imam Al-Zahabi, menyebutkan an Hashid bin Ismail wa akhar qal, daripada 2 orang, Hashid bin Ismail dan kawannya berkata, kana Abu Abdullah Al-Bukhari yakhtalifu ma'ana ila masyayikhil Basrah wa huwa gulam. Jadi Hashid bin Ismail ini bersama kawannya pergi ketemu dengan salah seorang syekh yang ada di Basrah. Ketika itu bertemu dengan Imam Bukhari dalam majlis. Apa yang terjadi jemaah dirahmati Allah? Fala yaktub. Umur Imam Bukhari ketika itu belum 20 tahun, masih belasan tahun. Dan Imam Bukhari ketika hadir ke majlis enggak menulis. Maka apa yang terjadi? Hatta ata ala dzalika ayyam fakunna naqulu lahu. Maka setelah beberapa hari, rupanya Hashid bin Ismail enggak sabar untuk menegur Imam Bukhari. Apa katanya? Sampai mengatakan kepada Imam Bukhari, innaka takhtalifu ma'ana wa la taktub fama tasna. Kamu pergi bersama-sama kami ke tempat guru untuk nutut ilmu, tapi kamu enggak nulis. Apa yang kamu buat? Kenapa kamu enggak nulis? Nuntut ilmu enggak nulis? Jangan anggap ini sebagai permainan, main-main, cuman datang duduk dengar saja. Apa yang terjadi? Faqala lana yauman ba'da 16 yauman. Maka Imam Bukhari enggak berkomentar. Setelah 16 hari, Imam Bukhari bilang kepada 2 orang ini, karena terus diganggu. Oh, kamu main-main datang ke majelis, enggak pernah nulis. Apa yang terjadi? Imam Bukhari berkata kepada mereka, innakuma qad aktsartuma alayya wa alhahtuma. Sesungguhnya kalian berdua udah banyak betul komentar kepada saya. Kalian maksa saya dengan banyak perkara. Fa'ridha alayya ma katabtuma. Karena selalu disinggung-singgung. Apa kata Imam Nawawi? Coba lihat semua catatan yang pernah kalian catat dari hari pertama sampai sekarang. Maka mereka pun mengeluarkan catatan mereka.
fa akhrajna ilaihi ma kana indana fazada ala 15,000 hadis. Maka ketika dikeluarkan catatan tersebut oleh dua orang ini, dari hari pertama sampai hari ke-16 mereka mencatat 15.000 hadis. Apa yang terjadi setelah itu? Faqara'aha kulluha an dhahri qalbin. Maka Al-Imam Bukhari membaca dengan hafalannya dari hadis pertama sampai hadis terakhir sesuai dengan urutan yang ada di dalam catatan yang mereka catat, yang hadisnya berjumlah 15.000 hadis. Bayangkan jemaah rahmati Allah, 16 hari itu nggak sanggup kita pakai. Gimana seorang gulam, anak yang masih berusia belasan tahun, nuntut ilmu bukan hanya duduk, tapi betul-betul merekam sebagaimana kita punya alat ngerekam, bisa diulang sekali lagi. 15.000 hadis. Kemudian apa kata Imam Al-Bukhari kepada mereka? Sampai-sampai mereka mengakui, hatta ja'alna nuhkimu kutubana min hifdhi, sampai-sampai kami mengoreksi buku catatan kami dengan hafalan Imam Bukhari. Rupanya bukan mereka ngecek hafalan Imam Bukhari, dari hafalan Imam Bukhari tersebut mereka memperbaiki kitab yang mereka tulis yang isinya sampai 15.000 hadis. Tsumma qal, kemudian Imam Bukhari berkata kepada mereka berdua, atarawna anni akhtalifu hadran wa udayyi'u ayyami. Apakah kalian kira, kata Imam Bukhari, saya datang ke tempat guru cuman untuk main-main? Apakah kalian kira saya datang ke tempat guru untuk menghabiskan waktu saya saja? Fa'arafna annahu la yataqaddamuhu ahad. Maka ketika itu dua orang ini mengakui tidak ada satupun daripada murid-murid guru tersebut yang lebih hebat daripada Al-Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Ini diantara bagaimana kuatnya hafalan Imam Bukhari. Cerita kedua jemaah rahmati Allah, disebutkan wa qaddama al-Imam Al-Bukhari Madinah Baghdad. Imam Bukhari ketika datang ke kota Baghdad, ibu kotanya ilmu, maka ketika datang Imam Bukhari, apa yang terjadi? Sebelumnya para masyarakat udah kenal nama Imam Bukhari sebelum mengenal sosok Imam Bukhari. Viral di zaman kita sekarang, kita belum pernah berjumpa tapi udah kenal orang karena kita lihat di sosial media. Tapi kalau viral di zaman dulu, terdengar namanya saja tapi orangnya kita nggak tahu. Maka apa yang terjadi kepada orang-orang Baghdad ketika itu? Dan Baghdad ini adalah kota ilmu dan ulama. Ketika mendengar ada Imam Bukhari yang akan masuk ke dalam kota Baghdad, para ulama Baghdad pun berkumpul membuat perkumpulan besar, fajtama'u wa amadu ila mi'ati hadis. Maka mereka memilih 10 orang, kemudian setiap satu orang diberikan 10 hadis, sehingga jumlahnya 100 hadis. Dan uniknya jemaah dirahmati Allah, perkumpulan ini tujuannya untuk mengetes Imam Bukhari. Jangan sampai yang datang yang ngaku-ngaku Imam Bukhari gadungan. Karena memang dulu namanya saja sudah terkenal, orangnya nggak kita kenal. Maka supaya betul-betul mengecek yang datang adalah betul-betul Imam Bukhari, mereka buat ujian. Maka 10 ulama hebat ini diberikan setiap orang 10 hadis. Dan uniknya jemaah rahmati Allah, apa yang mereka lakukan? Faqallabu mutunaha wa asanidaha wa ja'alu matna hadza li isnadin hadza wa isnadu hadza li matni hadza wa dafa'u ila kulli wahidin 10 ahadits liyulquha 'ala al-Bukhari fil majlis. Dan uniknya kita ketahui dalam hadis itu ada sanad dan ada matan. Mereka mengubah sanad dan matannya. Hadis ini seharusnya matannya daripada sanadnya daripada A, B dan C. Apa yang mereka lakukan? Diganti sanad hadis tersebut dikasih ke orang lain, kemudian sanad orang lain dikasih kepada dia.
seperti puzzle diacak-acak antara sanad dan matannya. Kemudian ketika datang Imam Al-Bukhari ke kota tersebut dan masyarakat betul-betul berkumpul menyaksikan betul tidak sebagaimana yang didengar oleh mereka tentang kekuatan hafalan daripada Imam Al-Bukhari. Maka ketika itu fasa'ala Al-Bukhari an hadith min asyratihi, maka setiap orang bertanya dengan 10 hadis yang dia punya. Apa yang terjadi? Imam Bukhari mengatakan la a'rifuhu, saya enggak tahu. Hadis yang kedua, saya enggak tahu. Hadis yang ketiga sampai 10 hadis pertama dari orang pertama, Imam Bukhari mengatakan la a'rifuhu. Maka ketika itu timbul 2 kelompok. Orang-orang alim langsung faham, oh Imam Bukhari udah tahu apa yang kita buat. Tapi orang-orang awamnya mengatakan apa juga imam, itu aja nggak tahu. Apa yang terjadi setelah 10 orang membaca ke 10 hadis yang mereka punya, barulah Imam Bukhari menyesuaikan, menyempurnakan puzzle yang ada. Beliau ulang urutan yang salah yang dibaca, beliau ulang yang salahnya. Kemudian apa yang beliau lakukan? Beliau benarkan hadisnya yang dia tadi sanadnya pada si fulan, diulang sama Imam Bukhari. Bukan hanya menjadikan hadis tersebut benar, tapi hebatnya Imam Bukhari sanggup mengulang 100 hadis tersebut sesuai dengan urutan yang salah plus dibenarkan. Ini sekali dengar. Ini Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kemudian jemaah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, disebutkan juga bagaimana kana bisamarqan 400 mimman yatlubuna al-hadith fajtama'u 7 ayyam. Ada 400 orang yang menuntut ilmu hadis, kemudian mereka berkumpul selama 7 hari. Apa yang mereka lakukan? Mereka memikirkan, cari kesalahan daripada Al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Apa yang terjadi? Enggak didapat. Ini enggak tahu kita kalau sekarang ceramah dicek video kita itu banyak kesalahan kosakata, kesalahan ejaan yang disempurnakan, macam-macam kesalahan. Imam Bukhari, masya Allah, tidak didapat kesalahan beliau. Kecerdasan beliau jemaah dirahmati Allah, masya Allah. Beliau pernah ketika umur beliau 18 tahun, guru beliau sendiri yaitu Al-Imam Ishaq bin Rahawih, beliau ketika Imam Bukhari nulis kitab tarikh, ini diantara kitab pertama yang viral yang ditulis oleh Imam Bukhari ketika masa daripada Amir Abdullah bin Thahir, yaitu ketika masa Abbasiyah. Ketika umur 18 tahun nulis kitab tarikh, diberikan kepada gurunya, dibaca sama gurunya. Takjub gurunya datang kepada wali Basrah ketika itu, wali kota Basrah. Kemudian apa kata gurunya? Ayuhal amir, wahai amir, wahai pemimpin, ala urika sihran, mau enggak kamu aku tampakkan kepadamu sebuah sihir. Terkejut, apa sihir tersebut? Dinampakkanlah kitab Imam Bukhari. Ketika dibaca sama wali Basrah ketika itu, takjub wali Basrah. Betul-betul sempurna apa yang ditulis oleh Imam Bukhari daripada kitab tarikhnya. Ini diantara kitab yang terkenal yang ditulis oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Fayanzuru fihil amir wa yata'ajjab. Dan amir ketika itu melihat dan takjub dengan tulisan yang ditulis oleh Al-Imam Bukhari. Ini kitab beliau tulis, berapa kali beliau tulis? 3 kali beliau tulis. Nulis pertama beliau hapus, nulis kedua ada yang kurang-kurang beliau hapus, 3 kali beliau nulis baru dinampakkan kepada gurunya. Ini kalau kita udah nulis sekali nulis, udahlah sadaqallahul azim, terserah mau nerima atau enggak terserah, itu urusan nantilah yang nyeleksi kitabnya. Tapi Imam Bukhari enggak.
sekali nulis, ada yang salah diulang semuanya sampai tiga kali menulis. Bahkan jemaah dirahmati Allah, disebutkan Qutaibah bin Sa'id syaikhuhu, yaitu gurunya Imam Bukhari, mengatakan nazartu fil hadis wa nazartu fil ra'i wa jalastul fuqaha wa zuhad. Aku betul-betul sudah memperhatikan orang-orang yang bergelut dengan hadis. Aku sudah perhatikan orang-orang yang bergelut dengan ilmu akal. Aku sudah duduk dengan orang-orang faqih dan orang-orang zuhud, wal ubbad, dan ahli-ahli ibadah. Fama ra'aitu mundzu aqaltu mithla Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Maka selama hidup saya enggak pernah melihat orang seperti Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Ini kata guru beliau. Tapi orang-orang sudah merekomendasikan Imam Bukhari. Tapi apa yang dilakukan Imam Bukhari? Beliau betul-betul tawadhu. Sampai-sampai gurunya mengatakan, Imam Bukhari menganggap diri beliau bukan siapa-siapa. Gurunya mengatakan apa? Dia belum lihat apa yang ada di dalam dirinya. Jadi merasa orang biasa-biasa saja, tapi semua orang betul-betul takjub dengan kemampuan yang dimiliki oleh Al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Bahkan jemaah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, ada seorang gurunya, apa yang terjadi? Ketika belajar, gurunya salah. Umur Imam Bukhari ketika itu berapa tahun? 11 tahun. Ini 11 tahun udah berbicara tentang sanad, tabaqah daripada para ulama. Jadi ketika gurunya salah, apa yang terjadi? Imam Bukhari datang kepada gurunya, kemudian memberitahukan kesalahan daripada gurunya tersebut. Apa yang terjadi? Gurunya masuk ke dalam kamarnya, buka kitab kembali, kemudian apa? Kata gurunya, betul apa yang disampaikan oleh anak ini. Berapa umurnya? 11 tahun, kelas 5 SD. Itu yang terjadi kepada Al-Imam Bukhari. Kemudian jemaah dirahmati Allah, beliau menuntut ilmu, jemaah dirahmati Allah, betul-betul luar biasa. Bahkan ada seorang yang bertanya kepada Imam Bukhari, sebagaimana disebutkan oleh Imam Zahabi dalam kitab Siyar A'lam Nubala. Faqala lahu, disebutkan, sa'ala rajul al-Imam al-Bukhari an dawa'i yashrabuhu yantafi'u bihi lil hifzi. Ada orang lihat Imam Bukhari hafalannya luar biasa, kecerdasannya luar biasa, sampai-sampai orang ini datang kepada Imam Bukhari bertanya, wahai Imam, pakai obat apa? Nah, ditanya apa resepnya, makanan apa yang dimakan, obat apa yang dimakan, kok bisa seperti ini? Apa kata Imam Bukhari? La a'lamu syai'an anfa'u lil hifzi. Tidak ada satu perkara yang saya tahu yang lebih bermanfaat untuk sebuah hafalan min nahmatir rajul, daripada kesungguhan daripada seseorang, wa mudawamatun nazar, dan selalu mengulang-ulang apa yang sudah dipelajarinya. Dan jemaah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, bagaimana kesungguhan beliau dalam menuntut ilmu. Tahaddatsa an nafsihi faqal, Imam Bukhari menyebutkan bagaimana jihad beliau, mujahadah, kesungguhan beliau dalam menuntut ilmu. Beliau mengatakan, dakhaltu ila Syam, saya sudah pergi ke Syam, wa Misr, yaitu ke Mesir, wal Jazirah, dan ke Jazirah, marratain. Itu semuanya beliau masuk ke dalam kota-kota besar tersebut 2 kali dalam hidup beliau. Wa ilal Basrah arba'a marrat, ke kota Basrah 4 kali saya masuk ke kota Basrah. Kemudian wa aqamtu bil Hijaz sittata a'wam, saya tinggal di Hijaz 6 tahun saya nuntut ilmu. Wala uhsi kam dakhaltu ilal Kufah wa Baghdad ma'al muhadditsin, dan saya enggak tahu hitung lagi berapa kali saya sudah masuk ke kota Baghdad dan Kufah bersama para muhaddits. Dan jemaah dirahmati Allah, berapa orang guru beliau? Beliau mengatakan, katabtu an 1080 syaikhan, saya nulis daripada 1080 guru, dan semua guru-guru beliau tersebut merupakan ras, yaitu puncak daripada keilmuan di masanya. 1080 guru yang beliau tulis dari mereka. Dan jemaah rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala
ngulang pelajaran bagaimana? Sampai-sampai ada kawan beliau yang pernah tidur bersama dengan Imam Bukhari dalam satu malam, ngitung Imam Bukhari semalam itu bangunnya berapa kali. Kalau kita pikir memang nggak tidur Imam Bukhari, beliau menyebutkan wa amrun akhar yusawwiru hirsal Bukhari ala talabil ilmi, perkara lain yang menggambarkan bagaimana semangatnya Imam Bukhari dalam menuntut ilmu. Wa huwa istiqadhuhu marrat fil lailah al-wahidah, yaitu banyaknya beliau bangun dalam satu malam. Disebutkan fa idza nama ittaja'a wa dhalla yufakkiru fi ma katab. Beliau kalau lagi tidur, beliau pingin tidur, apa yang beliau lakukan? Beliau berbaring dulu. Ketika berbaring ada ide, kemudian ada sesuatu, maka apa yang beliau lakukan? Beliau duduk, kemudian menyalakan api, nulis. Setelah nulis, tidur lagi. Rupanya terlintas lagi sesuatu yang penting. Apa yang beliau lakukan? Duduk lagi, hidupin lampu lagi, nulis lagi. Setelah nulis, itu bukan nulis sebentar, istirahat, matikan lampu lagi, tidur. Setelah tidur, teringat lagi ada sesuatu yang penting, ditulis. Bahkan disebutkan, apa kata Muhammad bin Yusuf al-Bukhari, kuntu ma'a Muhammad bin Ismail, saya bersama Muhammad bin Ismail al-Bukhari bimanzilihi dzati lailah, yaitu di rumah Imam Bukhari pada satu malam. Fa ahsaitu alaihi anqam wa usarriju yastadhkiru asya yu'allikuha fil laila thaman asyrata marrah. Rupanya dihitung sama ini kawan Imam Bukhari, berapa kali beliau bangun dalam semalam? 18 kali. Kita bangun juga banyak, tapi buang air kecil, tidur lagi. Kita bangun juga, lapar, buka, tutup saji, makan, tidur lagi. Ini Imam Bukhari nulis. Dan ngidupin lampu di zaman dulu nggak seperti kita sekarang, tinggal tekan hidup. Prosesnya luar biasa. Itulah bagaimana Imam Bukhari. Bahkan disebutkan di dalam riwayat yang lain, yaitu Imam Abi Hatim menyebutkan, kana Abu Abdullah al-Bukhari idza kuntu ma'ahu fi safar. Ketika melakukan safar dengan Imam Bukhari, biasanya kita ketika safar banyak alasan. Malam ini enggak tahajud. Kenapa? Lagi safar. Enggak duha, enggak qabliyah, enggak ba'diyah, lagi safar. Imam Bukhari dalam safar ketika tidur malam dihitung sama Muhammad bin Abi Hatim berapa kali beliau bangun. Fakuntu arahu yaqumu fil lailatin wahidah 15 marrah ila 20 marrah fi kulli dzalika ya'khudhul qadaha fayuriya naran wa yusarriju summa yukhriju ahadits faya'lamu alaihi fayu'allimu 'alaiha. Jadi dihitung 15 sampai 20 kali Imam Bukhari bangun, dan itu bukan sekali. Di hari ini ketika safar ikut, saya setiap safar dengan Imam Bukhari ngitung beliau bangun ketika malam 15 sampai 20 kali, ngidupin lilinnya dulu, kemudian ambil peralatan nulis, kemudian menulis. Kira-kira kalau 20 kali bangun malam tidur nggak? Kayaknya nggak tidur nih. 20 kali bangun ketika malam. Ini bagaimana semangatnya Imam Bukhari dalam menuntut ilmu, dan bagaimana kedudukan Imam Bukhari di antara para ulama-ulama lain yang ada di zaman beliau. Guru beliau Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, intahal hifz ila arba'ah min ahli Khurasan. Hafalan itu dah selesai, penjagaan hadis itu dah selesai, diselesaikan oleh 4 orang. Siapa 4 orang ini? Abu Zur'ah Ar-Razi, Muhammad bin Ismail Al-Bukhari yang kedua, Abdullah bin Abdurrahman Ad-Darimi yang ketiga, dan yang ketiga Hasan bin Syuja' Al-Balkhi. 4 orang. Rupanya jemaah dirahmati Allah, Imam Az-Zahabi mencari nama 4 orang ini. Rupanya setiap daripada 3 orang ini semuanya hormat kepada Imam Bukhari. Ketika disebutkan Imam Darimi itu betul-betul mengumpulkan semua dalam menjaga hadis. Beliau pun mengatakan tentang Imam Bukhari. Apa kata beliau? A'lamuna,
dia yang paling alim di antara kami. Wa afqahuna, dia yang paling faqih di antara kami. Wa aghwasuna, dia yang paling dalam ilmunya daripada kami. Wa aktsaruna talaban, dia yang paling banyak menuntut ilmu daripada kami. Itu salah satu daripada 4 orang tadi. Imam Abu Zur'ah Ar-Razi juga mengatakan, ketika ditanya kepada beliau tentang ahwalur rijal, dalam meriwayatkan hadis ada sanad. Sanad ini perlu dicek. Ini bagaimana, layak diterima enggak hadisnya tersebut? Maka ketika itu apa? Faqala fihil Bukhari kadza. Ketika Imam Bukhari sudah mengomentari, maka apa yang dilakukan oleh Abu Zur'ah yang kata Imam Ahmad tadi, 4 orang yang betul-betul menjaga hadis. Kata Abu Zur'ah, saya duduk mendengar apa-apa yang disampaikan oleh Imam Al-Bukhari. Maka jamaah dirahmati Allah, ini bagaimana hebatnya Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Kemudian jamaah dirahmati Allah, Imam At-Tirmidzi, Imam An-Nasai, ini orang-orang yang memang sezaman dengan beliau. Bahkan Imam Tirmidzi merupakan murid beliau. Apa kata Imam At-Tirmidzi terhadap Imam Al-Bukhari? Lam ara bil Iraq wala bil Khurasan fi ma'na al-ilal wa tarikh wa ma'rifatil asanid a'lam min Muhammad bin Ismail. Saya, kata Imam At-Tirmidzi, belum pernah melihat orang di Irak, di Khurasan yang belum betul-betul faham tentang ilal hadis, betul-betul faham tentang sejarah dan tarikh, betul-betul faham tentang sanad hadis melebihi daripada seorang Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Ini beliau. Bahkan guru beliau Ishaq bin Rahawih pernah mengatakan, yaitu ketika guru beliau itu bercita-cita, coba ada di antara murid-murid saya yang mengumpulkan hadis-hadis yang sahih. Maka ketika itu Imam Bukhari langsung mengambil semangat tersebut, saya akan kumpulkan hadis-hadis tersebut. Apa yang terjadi setelahnya jemaah dirahmati Allah? Imam Bukhari mimpi ketemu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disitulah beliau berniat untuk menulis kitab Sahihul Bukhari. Ini Imam Bukhari. Kemudian kita baca sedikit, yaitu bagaimana kesaksian Imam Bukhari sendiri, yaitu tentang kehidupan beliau dari kecil. Faqal, beliau mengatakan, kam alhamtu hifdzal hadis wa ana fil kutab. Imam Bukhari tertarik untuk belajar hadis, menghafal hadis, sedangkan usia beliau, umur beliau itu usia kutab. Ditanya, kam ata alaika idzaka, berapa tahun ketika itu kamu sudah hafal-hafal hadis? Beliau menjawab, asyru sinin, umur saya ketika itu 10 tahun. Au aqal, atau kurang daripada 10 tahun. Kemudian setelah 10 tahun tersebut, apa yang dilakukan oleh Imam Bukhari? Beliau berguru kepada 1080 guru. Dan semua guru-guru tersebut didokumentasikan kata-katanya, sehingga beliau mengatakan, saya hafal 100.000 hadis sahih dan 200.000 hadis yang tidak sahih. Beliau ambil yang paling hebat, 7.275 hadis, beliau cantumkan di dalam kitab beliau, yaitu Sahih Bukhari, yang para ulama dari dulu sampai sekarang menobatkan merupakan asahul kutub ba'dal Quran, kitab tersahih setelah Al-Quran. Maka kalau kita baca tentu panjang. Ini satu kitab jelaskan tentang bagaimana Imam Bukhari. Maka jamaah rahmati Allah, mudah-mudahan kita bisa mengambil semangat motivasi daripada kehidupan daripada Imam Bukhari rahimahullahu taala. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabah والاستقامة على الشريعة الغراء والطريقة البيضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. Terima kasih Gibraltar. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا.